Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperinang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu au tu amat lemai tu nyu udah malam hari tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku sigi datai becherita merindang kita bayak ke laun tau ke tumu dia enda aku bisi peluang aku sigi becherita ke kita. Jadi anang irau kita laban aku enda bula ke jaku semadi meh nadai hari. Nyadi ngambi ke kitai terus enggau cherita ke ka dikenatai ke aku. Nyadi sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita Rimong ba tusun ke 35. Nyadi tusun ke 34 cherita Rimong tu leka ka aku naka bala sida. Pungo bekau ke udah dalah ke munsuh rumah sida iya. Nadai sida tu enda tetan ke rumah diri lari sida iya. Rumah sida iya dalah ke munsuh nyadi suba sida iya agi serumah enggau Rimong ba rumah Megong deh. Nyamai amat sida iya. Nadai entu berani munsuh. Ngalahka sida iya. Sagi agi sida begulai enggau Rimong suba. Sema iya bisi datai ke iya, iya ke ka nguji. Enda mentu nyamai lingkup melaban sida iya. Tang sekali tu, nya meh orang udah nemu meda sida telama nadai mindah, nyau ka nguji orang. Sida iya penda tetan ke rumah diri. Naka pengaga munsuh kenu ko laban ke dulu suba. Aki ini sida iya ke ngayau ke iya sigi enda kala nyamai laban munsuh ke ba rumah nya. Nyadi pia mega enti munsuh ke dia ngiga sida iya pan sida iya enda nyamai. Nyadi sekali tu mujur amat munsuh ngalah ke rumah Iban ke iya ke kering tegal ke berani kenu ku orang dulu suba kenu ku aki ini sida iya. Tang sekali tu tenda enchauk. Pia deh ko nya nyamai amat. Nya nama deh munsuh enta deh udah gaga mulai kediri laban Iban enda tebalas kediri lebuh maya sida ngayau ke iya. Iya ke bisi nyau rari nyadi sida iya pan berunding dudi hari pegila lusa agi napat ngiga menua Iban ke semak tu. Angka nya agi bisi ke semak nya. Enda patut enda alah. Nya rumah orang ke kering tegal berani pan udah alah laban kitai. Pia deh ko. Runding sida munsuh nya tadi. Kenu ko. Leka kitai meh munsuh ke berunding ke munyi nya. Nya sigi runding sida iya nya utai kejangka kitai. Nyadi utai ke amat nyadi sida pungo tu tadi. Iya ke ngerari kediri ngiga dini menua patut endur sida ngenduh laban bala sida nyudah ambih. Udah berapa kali pechah deh meda suba begulai enggau sida Rimong dia enggau ipar Rimong uhh bala tuai rumah Megung suba nya. Nya orang ke begulai enggau sida iya suba nya. Agi bisi orang bukai sida Bungan sida Bingka kenu ko. Enggau sida iya dia suba tang udah nitihka Rimong enggau tuai rumah Megung mega. Nyadi tubuh sida udah bebagi dia. Nyadi sekali tu dekayau munsuh mayuh nya ga mati. Nya kebuah sida tu nyau tinggal mimit. Kenu ko nyadi enda alah wan meh. Rumah nya. Bendar sida begiga ke utai sebelah kampung. Kenu ko cherita nyau ke puas puas bebulan bulan sida ke diau di kampung ngiga dini ke patut endur sida iya diau tang lalu enda temu. Nyau lama kelama kenu ko cherita dia meh sida iya tadi bisi betemu enggau. Orang ke bisi begiga deh, begiga sebelah kampung. Nyau jauh sida tu pejuah tadi. Kenu ko cherita pejuah. Sekali meh sida tak ninga orang ke bisi ngasu kini nya, orang beburu kini nya. Iya ke bisi bekumbai kuduk. Kenu ko dia meh sida mending ke nya nyadi temu sida bansa kitai jauh tu udah tepejuah tadi. Nya. Nya nama deh ninga nyawa nya tak nitih ke nyawa nya aja sida iya laban kumbai uduk nya. Maya orang ke ngasu endang temu sida. Ukai nya orang ke ngechih ke uduk deh. Temu iya. Nyadi sida nyu majak nyemak kediri. Sekali amat nya betul meh tu. Pia deko Iban. Pia deko bala sida tu tadi. Nyadi enti nya tak ka begulai enggau kitai. Nitih ke orang nya aja kitai. Laban kitai tu udah nadai mayuh bala. Pia deko. Sida tu tadi kenu ko cherita. Nya. Nya nama deh sida iya lalu ngiga nyawa orang nya. Sekali meh sida tak betemu orang nya. Manah endar ga kitai Iban. Basa kitai Iban enggau orang ke betemu bayak ke tanah bayak ke derumah enda nemu dini nul. Endang sigi manah. Meda nya ukai munsuh, lalu dibai sida begulai dia. Kenu ko cherita, sida tu nadai randau utai bukai laban ke bulih babi bulih jelu dia lalu bintu ke babi bintu ke jelu. Enda sida nanya ke menua orang nya, enda nanya ke sapa orang nya laban nya jaku Iban tumbuh ata. Ngemai orang nya makai. Betunu ke babi tempa nya enggau. Pia deko orang ke ngasu nya tadi empa ngasa amat kada utai ke bisi. Pia deko sida nya nyadi udah meh sida iya badu betunu ke babi perut nya udah kenyang kenu ko nyadi. Amat manah sida tu. Utai ke ulih sida nya ngasu lalu tetak dia lalu dibagi. Kenu ko cherita, sida ke lari nya tadi dungkup kurang nya. Maya ke bagi nya peda kita adat orang tu kelia. Dungkup ke sida iya. Nyadi sida tu madah enda ibuh meh. Pia deka tuai rumah pungu enda ibuh kita ngungkup ke kami sebuat tu. Laban kami sebuat tu enda temu kini ke penunga. Laban kami tu dalah ke munsuh nadai pendiau. Nyadi kami tu tak regap-regap sebelah kampung tu nyadi ba kampung pemakai jelu babi semua enda tusah ga maya ka makai nyumpit ga laban kami enggai nyadi diungkup kita mayuh begitu. Kebuah enggai nyadi kami enda tetap endul nyu mindah enda alah bebaik ku te nya. Pia deko tuai rumah pungu bejako kenu ko cherita nya nyadi meda tuai rumah pungu tak bejako madah empu nadai pendiau enda temu diri endul. Apu enti bekenya. Manah kita. Tak enggau kami. Pia deh ko orang nya tadi kenu ko cherita nya nyadi ndai nya ke digiga deh. Enti kita nya ka ngemai kami. Kami tu sigi ngiga orang ke endur ngenduh endur kami tu diau laban ke udah nadai pendiau. Pia deh ko tuai rumah pungu iya nya meh ke bejako ke sida iya deh nyaut tiap utai ke ditanya orang nyin endang sigi iya magang. Oh enti baka nya mujur meh tu deh enggau kami aja enda ibuh kita ngiga ke bukai. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu pulai ke rumah enggau orang nya pulai. Nyadi maya sida nya ke pulai randau sida nya macam-macam meh tak betanya ke menua madah sida tu tadi sida pungu tu nyadi menua ari tu ari tu kenu ko. Nyadi sida iya ke ngasu nya tadi ukai entu orang ke tuai enda nya. Orang ke agi nembiak ke mayuh agi dia. Laban nya meh pengawa tu pengka nya pengerindu sida iya. Ooh kala apai indai kami nyebut nama menua nya. Pia deh ko sida nya nyaut. Nyadi manah nya ukai orang bukai meto enti pia. Kasih sida tu bai pulai aja. Pia deh ko. Sida iya ke ngasu nya tadi nyadi sida orang bala sida punggu lalu enggau orang nya pulai ke rumah. Nyadi kenu ko cherita maya sida nya ke pulai ke rumah nyau lemai nal hari endur sida iya ngenatai kediri. Tu angka amat bala nembiak ke ngasu orang ke tuai tu nadai enggau kenu ko tuai-tuai rumah sida nadai enggau nyadi sida ke nembiak ke ngasu nya tadi lalu bisi ngemai orang enda madah ke orang ke tuai sida iya. Kenu ko orang nya ka enggau. Nyadi meda bala sida anting au sida kinyuk iya ke ka agi berandau enggau sida enam nya nyadi sida enam lalu begulai enggau sida kinyuk enggau sida anting. Nyadi orang nya enda ngelala sida tu kenu ko cherita laban hari ke nya udah malam nadai entu balat enda berandau ngintu diri laban tu nembiak ngasu nya iya. Orang tuai ke nadai entu ibuh. Udah ke ngintu diri nadai hari betunga ke temuai ga sida iya. Nyadi temuai nya lalu ngasuh sida tinduk deruai sida kinyuk enggau ruai sida anting. Nyadi pia mega bala sida ke ngasu nya tadi kenu ko cherita bela betunga ke pangan diri begelumu. Nya tu angka nya sigi ngasu diri ngasu rindu ati bala sida ke nembiak tu ukai orang tuai. Nyadi begelumu sida iya begulai enggau sida punggu nya tadi nadai ibuh orang ke tuai enda ibuh sida iya. Bala sida ke nembiak ngumba enda nadai becherita bisi ngemai orang pulai ngasu. Nyadi tak berandau sida dia laban hari ke nya udah petang kelia ukai nya terang deh. Kumbai diri serumah magang mutai ke bisi dia. Nyadi, alit enda ati tuai rumah pungu, orang ke ba rumah tu tak baka ke enda beduli ke temuai, orang ke tuai-tuai dipeda bisi meh nya duduk ba ruai. Tang meh nadai nganak kitai kitu, pia diko pungu nadai ngawa. Amat meh kitai diterima orang diau ditu, enda sekali tu amat meh sida nya kena ibuh. Tang pegila lusa, gila nya enda ibuh deh. Pia deh ko Pungo deh bejako enggau bala sida Rudan, sida Layau, sida Ungkin, sida Layang dia. Kenu ko nya nama deh tinduk meh sida nya dia. Nyadi dani pagi endang bekenya ga orang bukai nyu terebas nurun sida ke nembiak enti laban ngasai rembu bisi ngemai orang lalu nunga orang nya dia. Kenu ko cherita bala orang kino indu. Bini sida iya, iya ke bisi derumah dia. Nya ke bisi enggau nembiak ngerandau melaban nyu ari tawas meda temuai nyu bisi. Nya baru sida iya pansut ke iya magang. Kenu ko cherita. Tak berandau sida iya madah kediri ari tu ari tu. Pia deh ko. Nyadi sapa nama. Nama nama menua kita tu deh. Ka enda nanya enggai enda nemu laban nyu tepejuh kitu pia deh ko Pungu nanya sida iya. Nya laban aku meda bala kita ditu taja pan nembiak enggau kami betemu sebelah tanah. Tak manah magang basa sambut sida iya lebuh maya kami ke madah ke penusah diri ka enggau sida kitu lalu debai sida nyu baka penemu orang tuai. Chukup ajal kita ditu. Pia deh ko Pungo nanya sida ke ini indu ke ini indai tuai orang dia deh tinggal laki sida udah terbang magang nurun. Nyadi kenu ko cherita orang dia nyaut deh tu menua Entabai pia deh ko bala indai tuai orang dia au Entabai kala ka ku ninga utai ke. Disebut orang Entabai. Pia deh ko. Nyadi sapa tuai rumah kita ditu? Ih, maga maga. Pia deh ko sida dia, nemu bisi dia, nemu nadai tadi. Pia deh ko angka nyengau bala bejalai kini laban kami ditu iya siang hari sigi. Nadai entu jenuh diau derumah. Pia deh ko bala orang ke derumah dia tadi. Kenu ko cherita nya nyadi ruai maga nya jauh tengah rumah da tengah rumah sida tu tadi puting ujung rumah sida kinyuk sida anting dia ne bala nya tadi. Nyadi, enggai nyadi nunga endar ga bala roh kino laban laki sida nya udah nurun. Kenu ko, nyadi tu tunga baka nya aja tang maya ke meri makai kenu ke meri makai ga sida kasih ke sida iya. Nyadi bisi nyima nyima ati sida iya laban orang nya enda dikelala, sida kini inu nadai nadai ngelala orang nya. Iya menda lama. Kenu ko tak pansut meh siko indai tuai orang ari bilik iya ke enda jauh ari bilik tuai rumah kenu ko ari tengah tadi. Dia meh sida tak merening ngagai indai tuai orang nya. Kenu ku cherita, tekenyit sida iya. Laban kebuah sida tekenyit asai ke kala meda pendiau tubuh orang ke baka nya. Tang enda ingat dini sapa enda nya. Pia deh ko bela nyengau rekung sida iya. Sida bela perening pangan diri tang sida tu kenu ku cherita. Enda ga nanya orang laban enggai ke salah. Ari nya kenu ko sida tak diau diri semina nyengau ke rekung aja. Nyo nyo ke puas puas sida iya berandau dia mah sida ke datai tu tadi kenu ko cherita enam iko lalu meda ari ke nyau tawas beperening ke utai ke digantung orang sebelah ruai. Peda tak mayuh amat ga. Kenu ko tak nadai ke tiap-tiap ruai enda nemu nadai antu pala degantung atas pedilak. Tang lebuh sida merening ngagai ruai ke tengah, ruai tuai rumah enggau ruai orang ke ngimbai tuai rumah endul indu ke ka dikelala sida kenu ko pansut tadi dia bangat penuh. Nadai endul ngait ke agi antu pala ba. Endur indu tuai orang nya ke pasut tadi. Dia meh sida iya apu amat pama kita ditu. Pia deko Pungo bejako enggau bala nembiak ke dia. Nyadi bala indu tuai orang ke nunga sida dia nadai nunga agi laban nyau ngintu utai dibilik. Angka ke ngambi ke bisi dempa maya ke makai meh nya. Nyu bepanduk ke utai orang ke indu. Tang bala ke nembiak nya ke agi nunga iya ke enggau ngasu nya. Kenu ko cherita amat pama kita ditu. Tak nadai lapang siti ruai. Tak bisi antu pala magang-magang. Pia deko bala sida pungu au amat munyi ku deh nya unggal tak penuh antu pala sebelah ruai nyin lebih agi ruai ke tengah nyin iya ke kumbai kida ruai tuai rumah nyin peda kita ngimbai ruai tuai rumah nya. Nyu nadai anu nanchang agi. Nadai anu ngait ka agi antu pala dia. Amat pama. Pia deko sida pungo tentu bisi raja berani rumah kita tu. Bisi orang ngulu kita. Pia deko sida nya tadi. Oh bisi aya. Bisi unggal pia deka orang bukai sigi bisi kami ditu raja berani. Tiap-tiap iya mindah enda nemu enda bedengah enda nemu enda bulih enti iya matak kayau kami kami sigi enda kala rumau bayak ke nembiak kami tu enggau pan selamat meh nadai bulih penusah enti iya nya enggau pia deka sida ditu apu neh. Pia deko Pungo, sapa nama raja berani kita nya digat? Nyemunyi ke salah tanya. Ngambi ke nemu nyamai ga. Pia deh ko Pungo tadi. Ih. Aya Bugat. Pia deko sida iya. Nyut kenyit sida tu tadi. Ninga anak biak nya te nyebut aya Bugat. Laban kenu ku sida iya, sida iya nemu orang ke nama Bugat amat raja berani tang anggap nya orang ke sama nama. Pia deh ko runding sida iya. Nyadi au pia amat pama ga orang nama Bugat tu. Pia ko Pungo. Ka enda berani, ka enda ditulung antu. Bisi ga aku kala ninga orang ke nama Bugat. Sigi kering tegal. Nya sigi bisi ditulung antu meh. Pia deh ko Pungo bejako. Iya. Sigi amat iya Bugat raja berani kami ke ditu nya. Sema jako. Siko iya aja ngalahka munsuh enti jelan pemanjai rumah nya enda menyamai laban iya. Pia deka bala nembiak tadi bejaku enggau sida punggu. Nyadi sida punggu tu tadi enda sida nyadang bugat ni bugat ni nya laban kira sida orang sama nama. Sida iya nemu. Bugat iya ke jadi enggau indai Rimong suba enda sigi Bugat ke nama iya. Raja Berani meh nya. Tang sida iya enda ngumbai nya. Kenu enda sida nemu ni bagi iya. Tang meh utai ke temu sida iya Bugat nya endang sigi tunga ke Entabai suba. Tang enda enda nemu nya Bugat nya laban Entabai tu besai deh ukai mit. Aa nya kebuah enda temu. Kenu ko cherita. Iya menyumbas iya hari lemai dia meh orang ke bejalai orang ke tuai tadi lalu datai magang-magang. Uhh datai orang ke bejalai tadi enda nemu pulai hari ni engka sigi pengawa sida iya bejalai sebelah begiga ke utai sebelah tanah kini. Enda nemu kitai. Nya nama deh orang ke. Ba rumah nya tadi udah pulai bejalai mandi nyadi orang ke bisi derumah lalu becherita ke bisi temuai ba ruai Kinyuk enggau Anting din. Orang ke betemu enggau sida iya maya ke ngasu suba. Pia deko cherita sida dia madah ngagai orang ke pulai bejalai orang ke tuai-tuai deh. Nyadi. Orang nya lalu bejaku, Kita tak ngemai-ngemai orang sebarang. Kada enda munsuh utai ke dibai kita. Pia deh ko orang bukai bejaku. Ih. Sema iya munsuh. Udah mati kami tu laban iya betemu sebelah tanah. Tinduk semalam-malam tu enggau kami dia. Nadai sida nya munuh. Pia deh ko. Tang enti sida nguji ka nipu kitai kitu. Enda sida etan deh laban bugat nya. Pia deh ko bala ke nembiak. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya dia meh sida tu tadi lalu bepadah ngagai sida bugat kin madah ke bisi temuai ba ruai sida kinyuk enggau anting. Uji peda deh nya Igat Bugat, Akih Bugat, Ungal Bugat pia deh ko orang bukai. Orang bukai enda entu berani. Enggai ke nya tak munsuh. Nyamai dik udah meda nya kin. Enti sema nya munsuh nemu nemu dik lah enggau iya bekeni ku dik. Pia ku orang bukai nyadi kami bukai tu enda entu berani enggai ke datai din lagi nyu sida nyu ngamuk. Pia deh ko sida iya ngasuh Bugat kin. Kenu ko cherita. Nyadi Bugat tu tadi tak mansang bejalai ari ruai iya tadi. Kenu ko sepi endur Bugat ke mansang kia laban iya ke nyau ngering diri sekali tu ukai tak bejalai baka pejalai rindu ati iya pejalai ngering diri taja pia enda ngemai duko. Terkasak ke amat terkayak ke amat pejalai iya. Sepi nyau beganyang. Rumah rumah nya endur iya bejalai kia laban iya ke ngering diri enda ngemai duko enta deh. Kenu ko cherita enti maya nya orang ke bediri deh enda entu ka nyadi bediri enda lah nyu guil lah lebuh maya bugat mansang kediri ngagai temuai ke kenu ko sida nya tadi. Nyadi temuai nya pan nyu tusah mati pama laban iya tu pejalai tu. Pia deh ko sida pungo tadi. Nya laban ke empai dep peda deh enda entu ulih perening sida agi jauh. Nyau semak semak kenu ko cherita nya baru sida iya ngelala orang nya apo. Pia deh ko pungo. Berasai meh kitai tu deh. Enti ulah kitai tu udah didinga rita sida tu mati meh kitai. Peda kita. Tak aya rimung. Pia deh ko Pungo. Neh, betul mat. Endang bugat ke kering berani ketegal orang ari entabai tu meh nya. Aya rimung deh. Iya ke jadi enggau ara, jadi enggau indai rimung. Pia deh ko Pungo. Nyadi kenu ko cherita sida nyung getut kediri. Nyau takut sida iya. Meda nya tak bugat aya rimung. Iya ke jadi enggau indai rimung deh. Nyo tadi manah endar pendiau sekali tu nyu ngeretut. Kenu ko nyadi meda baka nya dia meh bala nembiak bala sida kinyuk sida anting tadi. Kenu ko meda pendiau sida nyu ngetut pia ndai. Lapa kita baka nya deh aya. Pia deh ko sida kinyuk. Eh enda nyamai isi. Tak chelap bulu tu. Pia deh ko Pungo. Ooh anang baka nya ah. Nama kita tu. Bisi utai ke enggai nyadi da peda. Pia deh ko bala sida kinyuk. Enda. Nyadi kenu ko cherita nadai mayuh jaku seleka tanya orang seleka ga saut Pungo udah nya. Udah iya ke meda Bugat nya. Nya datai kia Bugat kenu ko cherita lalu nuduk kediri. Bugat enda udah ari jauh tadi udah meda sida iya terang mata Bugat nya baka CCTV. Utai ke peda ari jauh udah tulur panggau dini. Nya meh anyu ngayak ke pejalai iya tadi. Nemu Bugat tu. Kenu ko tau mansang kia meh Bugat tadi tau nuduk kediri ngimbai sida dia. Peda nyu begetal magang tubuh sida iya. Bugat nuduk kediri. Bugat lalu nanya sida iya. Apu. Bala kita tu tadi pia unggal. Pia deh ku Bugat. Iya. Kami metu. Unggal. Pia deh ko Pungo tadi. Ooh baik meh kita nemu ngiga kami kitu. Nama pejalai kita? Bisi berita manah? Bisi utai ke jai? Tauka kita nya bisi tuju bukai ngenatai ke empu kitu? Pia deh ko Bugat. Nanya sida nadai unggal madah ke pemerinsa penusah diri aja kami tu. Nyadi nya ke kebuah kami ke betemu enggau sida Igat tu kemari lalu minta tulung sida dini orang ke patut endur kami tu nyandih endur kami tu pangai laban nyau nadai daya udah. Pia deh ko Pungo. Neh lapa deh. Nama rita tak kering amat dinga aku. Enda patut. Pia deh ko Bugat. Nyau tekenyit ati bala sida kinyuk. Sida anting kenu ko bala ke bukai. Ninga Bugat tak nyebut munyi nya. Nyau baka ke udah ngelala. Neh. Nyadi ke bendar iya Bugat endang sigi udah ngelala sida tu. Sida tu pun udah ngelala. Ooh. Rita kita tu. Datai ba menua kami tu iya ketegal kering berani. Pia deh ko Bugat enda alah dempa munsuh. Au nya alah ka kita laban munsuh. Enda kita tetan ke rumah menua diri empu. Pia deh ko Bugat. Nya meh. Enti kitai bejaku, kitai becherita, belubah, bejimat, anang tak lebih tinggi ari pala kitai utai ke tusi. Anang besai ari tubuh kitai baju utai ke dikena. Enda kitai bangat tusah, enda kitai bepechah. Pia deh ko Bugat. Bejaku enggau sida iya, Nyadi kita dinga aku rita. Bisi pengawa kena entu berapa da kereja, nya meh aku tu nyangka kita engka nya ka ngalah ke rumah kami tu. Enda aku ngira kita ke bansa Iban bela sama Iban. Enti kita nya bisi runding tauka ati ke jai. Enda ngalau kita aku. Pia deh ko Bugat kenu ku cherita. Ampun kami tu Bugat. Nyadi kami tu amat tusah ngeruntuk diri meh. Enti pengawa bisi salah dinga dik utai ke dikereja kami tu minta ampun meh. Pia deh ko Pungo tadi. Nyadi kenu ko cherita uhh sekali tu ngampun kita aku ingat ke enti kita nya agi ngaga ulah ke beketu. Nadai aku ka ngampun kita. Pia deh ko Bugat. Nyadi Bugat lalu mulai kediri ngagai ruai empu kin. Datai ba ruai din iya lalu betemu bejaku enggau bini iya madah ke temuai ke bisi ba sida kinyuk sida anting din bala sida pungu. Pia deh ko hiih nama kebuah sida nya datai kitu deh enda sida nya ngaga hal ngaga ulah begulai enggau anak aku tu din. Pia deh ko Ara patut meh. Aku asai ka ngelala lebuh ke merening ari jauh. Hau sida nya enta deh lapa angai mati deh. Nama pejalai sida kitu bisi madah deh. Neh rumah sida iya dalah ke munsuh kenu ko. Pia deh ko nyadi Bugat enta deh lalu bejaku enggau tuai rumah maga. Nya enti sida nya minta serumah enggau kitai ditu anang nerima laban ulah sida nya jai. Nya meh orang ke serumah enggau angat rimong ke din deh. Kebuah sida rimong ke pindah tuai rumah megung ke enggau sida pindah ngerari kediri ari menua nyin suba. Ketegal sida nya enda sepenemu enggau ipar rimong. Ngopo. Pia deko Bugat nadai guna terima ditu iya nya tau ngachuk mechah belah kitai ditu nya ila. Nyadi enti sida ka pindah kitu ngiga dini endur sida ke berumah enda pun sayau ke mayuh kampung sebelah tu. Tang serumah enggau sida ku enggai. Pia deko Bugat. Nyadi tuai rumah maga kenu ko cherita udah ninga jaku Bugat munyi nya sida laban enda segi arap Bugat enggai meh sida iya. Nyo nama deh nyadi dawak ke tuai rumah maga kira ke bisi meniga hari udah nya baru tuai rumah maga ka nugong sida serumah uhh berunding ke bekeni enggau bala sida pungo nya laban iya udah nemu detusi ke Bugat nya. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke 35 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 36 dinga kitai baru enda ni maya bisi datai. Maya uhh pegila angka aku ka nampung cherita mengiring deh laban nya endur kelaung kelaung ku belama laban ku study ke cherita dulu baru ku ngenatai ke iya. Uhh nya kebuah belajar ke dulu deh udah nya baru ku ngenatai ke iya ngambi ke nyamai dinga kita. Aku enggai nyadi terus macha iya. Baka tu deh udah deh pelajar ku magang tu lalu tulih ku ngena rap paper begitu. Endur aku ngenyampai ke iya ngenatai ke ngagai kita. Haa nya. Nya iya enda munyi ke macha. Enti iya tak dibacha aku baka nya endang sigi munyi ke macha nya meh. Nyadi aku udah dibacha aku dulu rap gaga aku rap paper siti. Nyadi dia chara aku ngenatai ke ngagai kita. Haa nya kebuah cherita tu nyamai didinga enda munyi ke macha. Nyadi nya chara aku becherita. Terima kasih au ngagai kita ke meruan duduk deruai. Terima kasih peninga.